Ӟечбуресь, гажано эшъёс! Тӥледын туннэ «Куара» огазеяськонлэн одӥгез проектэз, «Аныкай» медиашкола. Но ми, Дмитрий Софронов но Василий Широбоков. Мар туннэ ми, Вася, каром? Нырысь ик верам потэ, матэктэ али пислэгла нуналэз. Ӵем дыръя со нуналлы лэсьто тылобурдоослы кормушкаос. Соин ик ойдолэ эскером лэсьтыны кормушка, но возьматом, кызьы сое лэсьтыны. Ойдолэ. А тынад проектэд йырад, либо тон кызьы сразу? Ну, да. Лыктӥськод. Так, вандӥськом 20 сантиметр. Озьы? Кык. Кык. 20. И тае вандӥськом. Так, ножовкаез октӥськом. Примерно каром тазьы. 25. Давай кык брусок, кык рейка вандом 25 сантиметр. Вася, тани шуо, удмуртъёс туж кырӟась адями. Тон уже кырӟаськод-а? Яратӥськод-а кырӟан? Больше кылзӥсько. Озьы. Радио ӝутӥськод-а? Ой, берло дыре онлайн музыка кылзӥсько. Рейкаосты али кутом саморезъёсын. А тон тани шуиськод, Вася, кылзӥськод музыка. А кыӵе самой тынад яратоно музыкаед? Может, кыӵе ке но определённый кырӟась яке стиль кылзӥськод? Да, не знаю, мынам мылкыдъя куддыр рок но кылзӥсько, куддыр всякий попса но. Таре рамочкаез, основаез борды кутском саморезэн. Умой, куке вань бордад инструктор, кудӥз ке инструкциятэк но дышетэ вал. Вася, тон ачид но лэсьтӥськод дыр музыкальный инструментъёс? Вань лэсьтэме. Мар лэсьтылӥд ни улытозяд? Удмурт инструмент крезь но кубыз лэсьтӥсько. Прям шудэ настраивать тыны. Да. Таре милемлы кулэ лэсьтыны стойкаоссэ. Таре таосты интыяськом, нырысь огзэ. Озьы ик пасяськом. Самое главное, чисём кытчы пасяськом. Ну, татын уже. Татын якытгес шедьтыны. Али лэсьтом липетлэсь каркассэ нырысь. Со как стропильная система коркалэн. Тон же корка аслыд пуктӥд. Кулэ тодыны. Школаын умой дышетскиськод-а вал? Нылъёслы но, витёслы гинэ. Геометриез дыр яратӥськод вал? Геометриен вообще нылъёс ӧй вал. Ну, вить дышетсад но уголъёс мына. 23 но ӝыны луиз. Со как раз туж умой луоз. Тӥни та линиясъя али нош ик вандӥськом. Смертельный трюк опять. Табере та каркасъёссэ юнматком стойкаосыз борды. Табере мертаськом, ма кузя милям скатмы кулэ луыны. 27 но ӝыны милям али кузьдалаез. Ну, фанеразэ лэсьтом бадӟымгес? Бадӟымгес, да. 30-ёс. Давай 30 вандӥськом. Мыным потэ, тон кулэ мастер-класс возьматыны, кызьы фанерез вандыны. Так, кутылӥськом. Визуально учкиськом, кызьы милям шонер султоз. Симметрично. Всё, давай, мон возисько, тон. Татын ещё пичи на, ещё бык на. Ещё бык на, шедьтоно на. Кыӵе куазен умой ужаськем, зоры куазь, шунды на. Таӵе куазь, зорысь куазь на, самый ужан умой. Ужан дыр, да. Номыр но уже уг ни отвлекать. Тӥляд же трос всякой кыӵе ке фестивальёс луо, мар ке тӥ лэсьтӥськоды, паркъёсты оформляете, скульптураосты, да? Тодмосыд трос ни дыр? Ёросын, ёросын шуо. Да, милям Удмуртиын ӵем ортчыло сыӵе фестивальёс. Именно мертаськом, наверное, скульптурая, малы архитектурной формаосты лэсьтыло. Кузпалы ӵем лэсьтыны косыло-а кыӵе ке арбериос? Тынад гуртад ваньмыз дыр пулэсь. Тыршиськом ваньзэ ас киын лэсьтыны. Ну, ваньмызлы пока дыр уг тырмы. Ну, матысь дыре, малпасько. Со али монэ Дыльдэз вияса ик кылзэ дыр. Вот, вераз но, табере лэсьтоз ини, малпа. Я, тыршом лэсьтыны. Мар милям кылиз на татчы лэсьтыны? Татчы кылиз на лэсьтыны ошет, чтоб сое мед луоз яке писпу вылэ ошыны, яке кытчы ке юбо вылэ. И ошыны писпу вылэ, бен? Бен. Ну, мар, гажано эшъёс, тани таӵе шырчик. Шырчик. Пислэг. Пислэг кормушка пӧрмиз асьмелэн Васяен. Дырмы трос ик ӧз ортчы кадь, ми сое ӝог лэсьтӥм, озьы. Озьы ик тӥ но быгатӥськоды сое лэсьтыны гуртады, пиналыныды ӵош, нылын яке пиен, кыӵе арескысен. Пиналды уже быгатэ ке. Пинал, ну, 4 аресысен пи луиз ке, уже быгатоз ини. Ну, со папаеныз лэсьтыны. А если сётъян быгатоз хотя бы, да, инструментъёсты. А если пияшлэн аслаз потэ ке лэсьтэмез, то 10 аресысен вполне быгатоз ини лэсьтыны таӵе. Одно ик умой учке, кызьы лэсьтоно, но озьы ик гуртады лэсьтоды. Тӥледын вал «Аныкай» медиашкола, одно ик гожтӥське милям аккаунтъёсамы, Инстаграмын, озьы ик Васялэн вань аслаз аккаунтэз. Озьы ик мынам Инстаграмам, но кышноелэн, Лилялэн Инстаграмаз. Ӟеч луэ, выльысь пумиськытозь.